Kardom don marli, pini ako neli puthot vangthulo nanglitum kelang bom mate kachinghon ai channel Karbi Teach 2.0 along. Lapen aphrangsi kadokave la neli video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen non kelang bom la Karbi Teach 2.0 channel along si nanglitum kelang subscribe kelang pulote, la subscribe pu tok dei, dak ber-iknon, lapen adung het dak bell arjan ta dei, dak ber pen all along share detnon, lalo pulote mo non phit non phit neli kaprek kaprek a-video mate information le van sitame nanglitum mobile along nangle dapprang aphanlo. Lapen non malom neli thekdam long hoi, views ta kom hoi, lapen subscriber ta vangve, lasi kopi apot ne labang neli ta chinine, mate neli video tong ning dokdedet titi ne koson ne. Sitame chorolo nanglitum akanghon pen 600 so subscriber pa nangpidetlo. Lapen 1K ta ledappo pusi neli ning chethelo. Lapen nanglitum ta nangkanghon pen nangpiledunpo pusi neli ning chethelo. Lapen pini video abangke nanglitum la thumbnail, title along ketheklongpo. Komatne jongsi teacher klem ingtung pulote laso video lang-un, langlo pulote nanglitum chinipo, mane la lo kethan than osomar atum aphan. Lapen salary ko-an ma mate koson son documents ma nang ma details haihui nanglitum laso video along theklongpo. Lasi paderde pen pen nanglitum la intro abang kaike ason intro abang asapsa lang-iknon, intro langdet pen video chengpon phitlo nang. Lapen ingson alam nanglitum jongsi Karbi Teach channel 2.0 channel along jongsi kaprek kaprek a-video nanglitum important important a-video ta do tahai, lasi nanglitum damra batang si humri dam-ik tame nanglitum ke, lapen nanglitum important a-video along tahai, lasi dam-ik pen langdamnon, lapen subscribe abang tingnenedet si kemelo, subscribe-iknon. Lapen paderde pen menon intro abang langpon-ik nang, intro langdet te video le chengpon phitlo nang. Lapen aphrangsi damlo nang la documents reader along, neli la documents reader pulote PDF file mane pipi ne pulote neli laso apps si use, lapen nanglitum ta kenangsot pulote nanglitum Play Store along pen dam-ik pen download-ik dam tame. La all documents reader, jat documents tame PDF daho, lapen EXL lahai lahaihui a-file anta dak pen nanglitum thekpon long langpon me-i. Lasi paderde pen pen nangpaklang-ikpo, neli dak PDF file si dokok nang, lasi nangpaklang dam-ikpo, neli dak open po. Open det pen nanglitum thekdam longji, neli dak all documents along dam-ikpo. Lapen lahini helo nanglitum la video abang skip kepin pen nanglangdun-iknon, lahini helo private job 1, private job 2 pu lasonsi dak ketok. Sitame private ne gov ne labang nanglitum non theklongpo. Lasi aphrangsi ingpu dam-ik nang, 1 pen ne chengpon-ik nang, neli la private job 1 abang ingpu-ikpo. Lapen nanglitum la theklongji, lahelo 1 abangke, la neli aphrangsi labang nangpaklang-ikpo. La nanglitum dak thekpon longpo Rongbong Tisso English Memorial High School pu. La amen lo, school amen lo labang e. Lapen dak toklo application are invited for the following post pulo. Lapen dak four vacancy teachers do, lapen aphrangsi nanglitum first vacancies abang e dak thekpon longpo, neli nangpaklangpo. Lapen first vacancies abang nanglitum Karbi language teacher lale dak one vacancy do, lapen second abang Hindi teacher le one do, lapen science teacher rural le dak one do, lapen science teacher chemistry dak phli an do, la four vacancies an do. Lasi ning hanghang atum join dun tame, lapen address abang neli dak nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. Address abang la Disama pen, oh sorry, Disama, Diphu, lapen kado madu le nanglitum ning hang atum apply dunji seta laso number along nanglitum la CV abang dak send-iknon, laso number abang 93650 lapen 39885, laso number along nanglitum contact-iknon. Contact lo pule nanglitum details alam abang longpo dak, lapen chini-ikpo, lapen salary lahaihui abang ko-an ma nanglitum chingkinon, lapen pipi documents nang ma data nanglitum chingkinon, lapen kaporhi angdeng qualification abang e dak min paklangponpe. Lapen an information abang neli ta longle, lasi nanglitum laso number dak number do, laso number along nanglitum contact-ik pen arju-iknon. Lapen non next along abang le damthu nang. Private job 2 labang nangpaklangpon-ikpo nanglitum aphan. La private job 2. Private job tu abang labang, lata lason lo, labang ke Kare Hansepi Memorial Academy pu do, lapen adim abang ke nanglitum dak thek pon longpo, lapen hadak amonit atum si laso a-video lang bom pulote nanglitum humri dam iknon. Lapen Tisso Ajur, University Road, Diphu. Lapen dak pin code ta nanglitum thek pon longpo, 782462. Lapen Karbi Anglong, establish la 2020 pen. Lapen nanglitum la email along pen le nanglitum contact ta long. Lapen dak advertise number ta dak do-i, nanglitum thek pon long-i. La advertise number lapen date mantu si publish ma, labang ke pini si publish lo, dak date 21 lapen 03, lapen publish date pen neli endun phit lo. Lapen dak nanglitum la logo ta thek long-i, school a-logo lo labang ke. Lapen urgent teachers wanted pu dak do ya, mane kenangsot lo, prapjin pen. Lapen nanglitum thek dam long-i, number of post nanglitum dak pen thek pon longpo. Aphrangsi nanglitum dak assistant teacher mathematics lale nanglitum vacancy lang dam te one do, lapen assistant teachers science lata one post, dak vacancy abang one do, lapen assistant teacher English lata one, dak pangrumpet pen kethom an do vacancy abang. Lapen lang damlo pulote la first abang ke nanglitum mathematics assistant teacher abang ke nanglitum kethan nangji abang ke section abang ke dak thek pon longpo nanglitum. Sorry, dak section abang nanglitum thek pon longpo dak, class 6 to 10 an. Lapen next abang kethan pon nangji abang ke dak number 2 abang ke assistant teacher science abang ke 1 pen 5 an than nangji. Lapen assistant teachers English abang ke 1 pen 5 an ta same lo. Lapen qualification lang damlote experience, lapen qualification dak kacharli angdeng an abang lang damlote dak BSc lapen MSc without DLEd lapen BEd ketok atum ni, dak without pusi tok, maximum 1 year an nangji. Lapen next along abang ke nanglitum dak BSc lapen MSc with or without DLEd lapen BEd dak ta maximum 1 year an nangji. Lapen next abang lang damlo pulote BA MA with without DEI lapen BEd laheihui kacharli atum ni. Lapen nanglitum dak chinipo mate theklongpo. Lasi next abang nanglitum interested dak neli nangpure ikpipo, ingsan ni nang than ikpo la. Interested candidates may submit their CV along with standard form, Assam Gazette Part 6, two copies of recent passport size photo, photo nangpo, la form nangpaborni aphan, lapen necessary documents from HSLC honours roll, rest the undersigned in our before 29 March and on the school during office hours, 8 AM to 1 PM. Laso apor ahut nanglitum school apor ahut school along dam pen nanglitum hadak submit dam-e form abang. Lapen shortlisted candidates will be called through phone. Phone pensi nanglitum aphan just me information nangpipo, lapen please mention the correct contact number. Lapen contact number nanglitum chipi nangpo, lapen for more details please contact la hini number along nanglitum contact tame, la last 7636816643 labang principal a-number lo, lapen 8038675100 labang office assistant a-number lo. La hini number along nanglitum contact o, lapen details nanglitum arju ik melo. Lapen dak principal ka Kare Hansepi Memorial Academy, Diphu, Karbi Anglong. Laso adim pensi paklanglo, lasi ning hanghang atum nanglitum jokdun tame, lapen salary abang dak mention ponpe, nanglitum la contact number do lapen form la ka-submit dam ahut hadak nanglitum chingki ik det non, kosonson ma, lapen prapjin pen madule ning hang sitame prapjin pen contact o la hini number along, dak number ta mention ponlo. Lasi la anchot lo, la hini anchot, private job ne lapen government pen ne labang chinidetlo sitame lake English Memorial Kare Hansepi pulote nanglitum la private asonsi dun chini sitame nanglitum hadak pensi, hadak amonit atum pulote mane hadak area atum pulote chinipo. Lapen la-anchotlo pini avideo along abang. Lapen nanglitum ta chinipo lapen lahai hui advertise losi nangji pulote neliphan nang contact ho, contact info neli laso video description along pilo, dak pen nanglitum nang contact lote WhatsApp haihui pen ta longpo lapen neli la ta nang send ikpo nanglitum aphan. Lasi laso video nanglitum ko-an ma ke-un share iktha, nanglitum non inut banghini le klemtungte pu seta klemtung atum do-i, ba nanglitum ta kachini atum ta do-o pu sitame kachini atum aphan la share iktha video abang. Lapen channel along ta nanglitum subscribe iktha la Karbi Teach 2.0 channel ta. Lapen bell arjan ta do-i, la ta ber ik dana, lalo pulote mo non phit kaprek kaprek neli video le upload sitame longdap rang aphan. Lasi pini avideo along ma la-anchotlo, mo next avideo along le chetong nang. Tangte dome thakme kadokave la neli video mate neli channel la subscriber do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.